निशा सिजनब याबा हिदाक मही बोतल चाम 35 पुरम मियोय अनि पुलिसना फगत पंगमले हारि मियोय अनि दुदी सिंजमई वांगमा तोरबान खेत्री लेकाइदगी राहुल खेत्रिया चही कुलुमदोय अमसुंग कक्वालम दाइबोंग लेकाइदगी थोकचोम अंगंबा सिंह चही कुनमरीनी हारि मियोय अनि सिना कोडाइन फॉस्फेट and tripolidine ICL syrup to Surex TR 100 ml hariba hidak mahi bottle asi chama tramanga rom puduna angthebal kunja mayale kaida chalam khivani hari mokoi ani bu police faraba matungda makhata bathabuk thanaba miyeng changba hore hari security force na tuwan mafam singda thiba humbugi thabak thabada khusu khulai kya fangba ngamkhri hari police ki pauna hai kaching disuki manung chanba arong nongmai khong police station na konba tok puching moirang khom hill range ta thiba humbagi thabakta tuwan ba khusukhula kya phangmangam khihari madugi manungda SMG carbine ani 303 rifle ama single barrel gun ama double barrel gun ani 7.62 gi semdok laba sniper rifle ama 9 mm gi semdok laba pistol ama IT1 mm gi mortar shell ahum kg mari rom lumba IED ani 12 bore cartridge ahum yauna tuwan ba khusukhula kya fangmangam khi haire amaromda Imphal West district ki manung chanba lamsang police station na konba mayang langjing tamang amadi mana inkol area da thiba humbui thabak thabada 7.62 mm gi SLR ama double barrel defective gun ama air gun ama single barrel gun ani yauna tuwan ba khusukhulai kya fangmangam khi haire thawal district ki manung chanba dongpok sengmai PS na konba chandra khongi tuwan mafam ani saramba illegal bunker singsu security force kamuna ngarang thugai khre hanasu pawasana makhatari Manipur ki tuwan ba chingnaba mafam singda security force kangmuna thiba humba amadi area domination thabak leparitana chathari police ki pauna hai national highway number 2 Imphal Dimapur lambida malpuba gari chahum ga yakhai mari amadi national highway number 37 Imphal Jiribam lambida malpuba gari chani yakhai humdoi security ki accommodation rang marakta Imphal yohon lakhre haide nakalama mamda tuwan mafam chama ga trama thoida checkpoint handoktuna achat awong sing check to wi thabaksu leparitana chathari haide